Yr Ynys Las, ynys fwya'r byd. Ond does dim llawer o bobl yn byw yma. Mae'r ynys reit ar dop y byd ac mae'n oer iawn yma. Mae'r Ynys Las dros 100 gwaith yn fwy na Chymru, ond dim ond rhyw 57,000 o bobl sy'n byw yma. Llai na Merthyr Tydfil ein sir Lleiani. Denmarc sydd yn swyddogol yn berchen ar y tir yma bod ganddi I llywodraeth ei hun. Ond nawr, mae Donald Trump ac America yn bygwth hynny. We need Greenland from the standpoint of national security. Mae gan yr Ynys Las metele a mineralau prin sy'n cael ei defnyddio mewn technoleg fodern. Mineralau sydd yn mewn I batteries car, sydd yn mewn I solar panels, sydd yn mewn I terbynau gwynt ac yn y blaen. Felly mae yna mineralau prin sydd nawr ar yr Ynys Las le ni'n gallu cael gafel ynddyn nhw. Ond sut mae pobl prif ddinas yr ynys, Nuuk, yn teimlo am sylwadau ar lywydd America? Scary? I'm fearing for the worst, preparing for the worst and hope for the best. Mewn datganiad ar y cyd, mae'r arweinwyr pleidiau gwleidyddol y Senedd yma wedi dweud di ni ddim am fod yn Americanwyr, di ni ddim am fod yn bobl Denmarc, rhy ni am fod yn bobl yr Ynys Las. Gyda disgwyl trafodaethau rhwng cynrychiolwyr America, Denmarc a'r Ynys Las heddi, mae dyfodol yr ynys a'i phobl yn parhau yn ansicr. Codi canu yma'n Llanbed ar gyfer anthem arbennig can yr ysgol. Dwi wedi dod yma I ysgol Bro Pedr I glywed am y gan maen nhw'n cyfansoddi fel rhan o'r prosiect. Mae'r disgyblion wedi bod yn rhan o brosiect dros Ceredigion, gan weithio gyda beirdd ac awduron lleol ar sgwennu geiriau i'r gan. Dechreuon ni'r broses nôl mis Hydref llynedd a gaethon ni cyfle gwych I weithio gyda awdur a bardd lleol Dwynwen Llywelyn ar y geiriau'r gan. Geiriau'r can nhw'n dangos be mae'r ysgol yn I ni. So mae fe'n siarad lot am ffrindiau a profiadau ni yn yr ysgol. Wedi cael llawer o gyfleoedd gwannol yn canu, yn ysgrifennu a yn chwarae offerynnau. Dyma gyfle wedyn I gydweithio ar greu alaw ac offerynwyr a chantorion yr ysgol yn cymryd rhan. Mae'r holl ganeuon yn sôn amdani ardal lleol a pethau sy'n arbennig iddyn nhw, felly dwi wedi dod I ddysgu llawer iawn amdan yr ardal Ceredigion ar rof yma. Cyfanwaith yr ysgol gyfan a'r disgyblion yn edrych mlaen at glywed yr holl beth gyda'i gilydd. Mae'r profiad wedi bod yn un datblygiedig iawn, profiad cyffroes iawn. Mae cael y cyfle gyda'r siarter iaith wedi bod yn rhywbeth amrysiadwy. Wedi joio lot achos ni'n gael neu fel ffrindiau gwannol, blynyddau gwannol. O sgwennu'r geiriau I greu'r gerddoriaeth, bydd y traciau I gyd i'w clywed ar ddydd Music Cymru ymhen mis. 2025 bod y flwyddyn gynhesa a mwyaf heilog ar gofnod yn y Deyrnas Unedig. Mae byd natur yn dioddef o ganlyniad. Roedd rai planhigion ac anifeiliaid ddim wedi gallu ymdopi ar gres a'r diffyg dŵr. Yma yn ysgol goedwig ysgol Treganna yng Nghaerdydd, maen nhw'n dysgu am yr effaith gall newid hinsawdd gael ar fywyd gwyllt. Mae'n gwneud lot o effaith. Bydd y planhigion yn marw yn gynt achos bydd na ddim lot o dŵr. Ond yn ôl yr ymddiriedolaeth genedlaethol sydd wedi asesu ein natur a bywyd gwyllt, mae'n resymau I fod yn obeithiol, gyda mwy o ffrwythau a chnau yn tyfu a rai coed a llwyni'n ar arfer. Roedd hyn yn newyddion da I lawer o anifeiliaid bach, fel llygod pathew. Ac ar ôl peidio bod yma am ganrifoedd, dath y fancod gwyllt nôl i'r Deyrnas Unedig, a chafodd mwy o bilipalod prin ei gweld hefyd. Nôl yma yn yr ysgol goedwig, maen nhw'n gweithio'n galed I ddiogelu'r natur sydd ar ei stepen drws. Ni'n trio edrych o'r creaduriaid a fel creu tŷ ac ni'n creu lot o stwff I bwyd o'r adair a ni'n mynd yn nhw'r goedwig.
Mae'n bwysig iawn bod ni edrych ar ôl byd natur. Oherwydd maen nhw fel ni, oherwydd maen nhw jyst yn bach, ond maen nhw jyst yr un peth, oherwydd maen nhw angen bwyta hefyd a maen nhw angen cael diod. Roi help llaw i natur, a gobeithio felly am fwy o newyddion da yn 2026.